Me desperté con el sabor de la sangre en la boca y el zumbido de un motor agonizante en los oídos. Javier. Ese cabrón homofóbico que me hacía la vida imposible en la oficina. Yacía a mi lado, con el brazo roto colgando como un trapo sucio, y sus ojos fijos en mí como si yo fuera el demonio que lo había arrastrado al infierno. En ese momento, supe que mi secreto, el que me había carcomido durante años en esta jodida Pamplona de machos y vírgenes, iba a salir a flote. Y no había escapatoria, o lo confesaba, o moríamos odiándonos. Pensé que el cielo era mi salvación. Un trabajo de piloto que me alejaba de las miradas acusadoras de mi familia y las pullas de mis compañeros. Pero ese vuelo de rutina sobre las sierras navarras se convirtió en una pesadilla cuando el motor falló. ¿Y ahora? Atrapados en la fuselaje retorcida como en una lata de sardinas aplastada. Javier me miró y dijo, ¿por qué siempre me miras así? ¿Carlos? Como si quisieras follarme o matarme. Y yo, con el corazón latiéndome en la garganta, supe que el segundo era más fácil de admitir. Nunca imaginé que un accidente me obligaría a enfrentar no solo la muerte, sino la verdad que me había tragado entero. Amaba a hombres en una ciudad que aún celebra los Sanfermines pisoteando la diversidad como si fuera un toro herido. Javier, con su mandíbula cuadrada y su risa de taberna, era el epítome de todo lo que odiaba y, al mismo tiempo, lo que me atraía en secreto. Ahora, con el sol de mediodía filtrándose por las grietas del metal, su sudor mezclado con el mío, el silencio solo roto por el eco distante de un río. El peso de mi confesión se hizo insoportable. ¿Cómo explicarle a este hombre que me había llamado maricón a la cara en una reunión? ¿Que cada insulto suyo era un clavo en mi armario? File 1. El sol de Pamplona entraba a raudales por la ventana de mi apartamento en el casco viejo, tiñendo de oro las paredes agrietadas que olían a humedad y a recuerdos que prefería olvidar. Me llamo Carlos. Tengo 32 años. Y cada mañana me miro en el espejo del baño, ese espejo rajado que mi madre juraba arreglar algún día, y me pregunto si hoy será el día en que deje de fingir. Soy piloto comercial. Un tipo alto y delgado con ojos castaños que la gente dice que son muy intensos, pero que en realidad solo esconden el vacío de una vida a medias. En esta ciudad de fiestas salvajes y fachadas medievales, donde los encierros de San Fermín convierten a los hombres en bestias glorificadas, yo me siento como un fantasma, visible, pero intocable. Mi familia es el ancla que me hunde. Mi padre, un extorero jubilado que ahora pasa los días en el bar de la Plaza del Castillo bebiendo Rioja y contando anécdotas de cornadas que nunca sufrió de verdad, siempre me miró con esa decepción callada. Hijo, sé hombre, me decía cuando era crío y prefería dibujar aviones en lugar de patear un balón en el parque de la Taconera. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos de cordero que llenan la casa de un aroma reconfortante pero asfixiante, reza por mí cada noche. No por mis pecados confesados, sino por los que intuyen mis silencios. Tengo una hermana menor, Ana, que vive en Bilbao con su marido y 2 niños. Y que es la única que me envía mensajes. Carlos, ¿cuándo vendrás? Mamá pregunta por ti. Pero yo sé que no es solo eso, es su forma sutil de decir sé lo que eres. Y te quiero igual. O eso espero. El trabajo es mi refugio y mi cárcel. Vuelo para una aerolínea regional que conecta Pamplona con Madrid y Barcelona. Trayectos cortos que me permiten escapar unas horas del suelo, pero que me devuelven siempre al mismo hangar polvoriento en el aeropuerto de Noain. Allí está Javier, mi copiloto asignado desde hace 2 años. Un tipo de 35 con el cuerpo de un jugador de pelotea, ancho de hombros, manos callosas y una sonrisa que parece tallada en granito navarro.
Lo odio. O eso me digo cada vez que entra en la cabina con su colonia barata y su chiste machista del día. Como Ney. Carlos. ¿Viste a esa azafata? Podría comérmela entera. Y yo asiento. Riendo forzado. Mientras mi estómago se revuelve porque, en el fondo, envidio su libertad para ser tan jodidamente el mismo. Pero el odio no es odio puro. Hay algo más. Un tirón en el pecho que me hace mirarlo de reojo cuando ajusta los controles. Sus dedos fuertes sobre los interruptores. O cuando se estira en el asiento y su camisa se tensa sobre el pecho. Lo he visto en sueños. En esos momentos de debilidad antes de dormir. Donde su rostro se funde con el de otros hombres fugaces que he dejado atrás en baños públicos o apps anónimas. Pero Javier no es así, él es el que cuenta chistes sobre maricones en la cantina después del turno. El que una vez, borracho en una cena de equipo, me dio una palmada en la espalda y dijo, tú eres el único aquí que parece de Bilbao. Tan fino y todo. Todos rieron. Y yo me tragué la bilis. Respondiendo con un vete a la mierda. Javier. Al menos yo no ronco como un tractor. Esa mañana de julio. El aire en el aeropuerto era espeso. Cargado del olor a queroseno y hierba seca de las Bardenas reales cercanas. Era un vuelo rutinario a Zaragoza. Solo 40 minutos en el aire. Pero el cielo sobre Navarra estaba caprichoso, nubes bajas que se arremolinaban como humo de hoguera. Javier llegó tarde. Como siempre. Con el pelo revuelto y una resaca que apestaba a cerveza de la noche anterior. Perdona. ¿Colega? Anoche en el Zaldico nos pasamos con los pinchos. Dijo. Subiendo a la cabina con esa energía de toro que me irritaba tanto. Yo ya estaba en mi asiento. Revisando los instrumentos. El corazón latiéndome un poco más rápido de lo normal porque... Joder. ¿Por qué tenía que ser él? ¿Por qué no un copiloto cualquiera? ¿No este imbécil que me hacía cuestionar cada mirada? Despegamos sin problemas. El rugido de los motores ahogando el zumbido en mi cabeza. Pamplona se encogía debajo de nosotros, el río Arga serpenteando como una vena azul. La catedral gótica erguida como un dedo acusador. Los balcones del ensanche llenos de gente que empezaba el día con café y chismes. Buen día para volar. Murmuró Javier. Ajustando el altímetro. Su voz era ronca. Familiar. Y por un segundo me permití imaginar que éramos solo dos tipos normales. Charlando del tiempo. Pero entonces vino el primer aviso, una turbulencia ligera. El avión temblando como si el cielo nos escupiera. Tranquilo. Es normal. Dijo él. Pero su mano se crispó en el yoke. No era normal. A los 15 minutos. El motor izquierdo empezó a toser. Un sonido gutural que me heló la sangre. Mierda. Falló el compresor. Grité. Mientras las alarmas ululaban como sirenas de encierro. Javier maldijo en euskera, un caca, que sonó ridículo en su boca, y tomó el control. Pero era tarde. El avión se inclinó. El mundo giró en un vórtice de nubes y tierra. Y yo solo pude pensar en mi madre rezando. En Ana mandándome un mensaje que nunca contestaría. En Javier a mi lado. Tan cerca y tan lejos. El impacto fue un trueno, metal contra roca. El morro hundiéndose en una ladera boscosa de las sierras de Ujue. El fuselaje partiéndose como un hueso roto. Desperté con el pitido intermitente de un indicador de oxígeno. El cuerpo dolorido pero entero. La cabina era un caos, paneles destrozados.
cables chispeando. Y Javier gimiendo a mi derecha. Su brazo izquierdo torcido en un ángulo imposible. El sol entraba por una grieta en el techo, iluminando el polvo que danzaba como confeti macabro. ¿Estás vivo? Croé. La voz rasposa por el polvo y la sangre. Él abrió los ojos, nublados de dolor, y me miró fijamente. Sí. Joder. ¿Qué coño ha pasado? Su tono era acusador. Como si yo hubiera provocado el accidente con mi sola presencia. Me arrastré hacia él, ignorando el fuego en mi costado, probablemente una costilla rota, y revisé su brazo. Está mal. Pero vivo. El radio no responde. Estamos jodidos. ¿Afuera? El bosque de hayas susurraba. Un viento suave que contrastaba con el infierno dentro. No había humo. Milagro, el motor se había apagado al impacto. Pero el silencio era peor, ningún helicóptero. Ningún rescate. Solo nosotros. Atrapados en esta lata de sardinas voladora. A kilómetros de cualquier camino. Javier se incorporó con un gruñido. El sudor perlando su frente. Tenemos que salir. Buscar ayuda. Intentó moverse. Pero el dolor lo dobló. Y su mano buena se posó en mi hombro. Apretando con fuerza. Ese toque. Inocente y desesperado. Me envió una corriente eléctrica por la espina dorsal. ¿Espera? Dije. Mi voz más suave de lo que pretendía. Primero. Calmémonos. Pero en mi cabeza. El pánico bullía, ¿y si no nos encuentran? ¿Y si esto es el fin? ¿Qué diría en mis últimos momentos? ¿Que lo odiaba? ¿O qué? ¿En secreto? ¿Lo deseaba tanto que me dolía? Pasaron horas. El sol trepó alto, convirtiendo la cabina en un horno. Compartimos el agua de mi petaca, la suya se había roto en el impacto, y mordisqueamos barritas energéticas aplastadas. Javier hablaba poco al principio, maldiciendo su suerte. Pero luego empezó a divagar, sobre su exmujer en Tudela. Que lo dejó por un banquero, sobre su hija de 5 años que dibujaba aviones como yo de niño, sobre cómo Pamplona lo ahogaba. Con sus deudas y sus noches de borrachera. Eres el único que me aguanta. Carlos. Dijo de repente. Y su mirada se clavó en la mía. Buscando algo que no nombraba. Yo asentía. Pero mi mente era un torbellino. Cada vez que sus ojos se posaban en mí. Recordaba las veces que lo había observado en el vestuario del aeropuerto. El agua resbalando por su espalda tatuada con un toro rampante, un recuerdo de San Fermín que me hacía hervir la sangre. Odiaba esa atracción. La combatía con insultos internos. Con noches solitarias en apps donde follaba con extraños para olvidar su rostro. Pero ahora. Aquí. Con la muerte respirándonos en la nuca. El odio se resquebrajaba. ¿Por qué me miras así siempre? Preguntó él. Rompiendo el silencio. Su voz era baja. Casi un susurro. Y en sus ojos había algo nuevo, no ira. Sino curiosidad. O miedo. Tragué saliva. El corazón martilleándome. No te miro de ninguna manera. Mentira. Siempre lo miraba. Devorándolo en silencio. El bosque afuera parecía burlarse de nosotros. Pájaros cantando como si el mundo no se hubiera roto. Javier se rió. Un sonido amargo.
Mientes como un político en campaña. En la oficina. En los vuelos. Es como si me odiaras. Pero no es odio. Es otra cosa. Su mano aún en mi hombro. Ahora más suave. Y yo sentí el calor de su piel a través de la camisa rasgada. El pánico me subió por la garganta. ¿Era esto el delirio del trauma? ¿O el cielo nos había unido para obligarme a romper el silencio? Déjalo. Javier. Solo sobrevivamos. Pero él negó con la cabeza. El dolor haciendo que su rostro se contorsionara. No. Coño. Si vamos a morir aquí. Quiero saberlo. ¿Qué te pasa conmigo? Sus palabras eran un gancho. Clavándose en mi carne. Y en ese momento, con el sol quemándonos vivos, supe que el secreto iba a estallar. No por elección, sino por necesidad. Porque en el borde del abismo, las mentiras pesan demasiado. La tarde se arrastraba como una herida abierta. El sol inclinándose hacia el oeste y alargando las sombras de las hayas sobre el fuselaje. Habíamos logrado salir de la cabina arrastrándonos por una brecha en el costado. Javier apoyado en mí como un peso muerto. Su brazo herido envuelto en una venda improvisada de mi corbata. El bosque nos recibió con un abrazo húmedo, tierra mullida bajo los pies. El aroma a resina y hojas podridas que me recordaba las excursiones infantiles con mi padre. Cuando aún creía que el mundo era recto y simple. Ahora, cojeando entre los troncos, con Javier jadeando a mi lado, todo parecía torcido. Como mi vida. Tenemos que encontrar un claro. Hacer una señal. Dije, escudriñando el dosel verde que nos aislaba del cielo. Mi costado ardía con cada paso. Pero el dolor era un viejo amigo, lo prefería al vacío emocional que me había acompañado desde que, a los 17, besé a un chico en la parte trasera de la discoteca Cotic en Pamplona y supe que estaba jodido para siempre. Javier gruñó en acuerdo. Su rostro pálido bajo la barba incipiente. Sí. Y rápido. Este brazo me está matando. Pero en sus ojos, detrás del sufrimiento físico, había una pregunta no formulada, colgando entre nosotros como el humo de un fuego apagado. Encontramos un arroyo. Un hilo de agua cristalina que serpenteaba entre rocas musgosas. Nos detuvimos allí, bebiendo con las manos abecadas. El frescor aliviando el fuego en nuestras gargantas. Javier se sentó en una piedra plana, quitándose la camisa para refrescar el torso sudoroso. Y yo aparté la mirada. Pero no lo suficiente. Su piel bronceada por veranos de playa en San Sebastián. Marcada por cicatrices de peleas de bar y un tatuaje desvaído en el hombro, el nombre de su ex. Tachado con rabia. Era un mapa que quería explorar y quemar al mismo tiempo. Siéntate. Carlos. Pareces un fantasma. Dijo. Y extendió la mano buena. Me senté a su lado. El agua chapoteando a nuestros pies. Y por primera vez en años. El silencio no fue hostil. Hablamos de tonterías al principio, del próximo San Fermín. De cómo el encierro era una locura que nos hacía sentir vivos aunque matara. Yo corro cada año. Confesó él. Por la adrenalina. Por olvidar que mi vida es una mierda. Su voz se quebró un poco. Y vi al hombre detrás de la fachada, no el machote infalible. Sino un tipo asustado por deudas. Por una custodia compartida que perdía terreno. Por una ciudad que lo devoraba igual que a un toro en la plaza.
¿Y tú? ¿Por qué vuelas? ¿Carlos? No pareces de los que buscan emociones fuertes. Su pregunta era inocente. Pero me golpeó como un puñetazo. Miré el agua. Viendo mi reflejo distorsionado, ojos hundidos. Labios agrietados. ¿Por qué vuelo? Para escapar. De Pamplona. De mi familia. De mí mismo. Las palabras salieron solas. Un hilo que se desenredaba. Él se inclinó. Su hombro rozando el mío. Y el contacto fue eléctrico. ¿Escapar de qué? Eres el tío más correcto que conozco. Siempre en hora. Siempre callado. Como si cargaras un secreto que te pesa. El corazón me latió con fuerza. Un tambor en el pecho. ¿Era esto el momento? El arroyo murmuraba. Indiferente. Y un pájaro carpintero taladraba un tronco cercano. Un ritmo insistente que parecía burlarse de mi indecisión. Recordé la primera vez que Javier me hizo daño de verdad, en una cena de Navidad en el aeropuerto. Rodeados de colegas y botellas de Chacoli. Alguien bromeó sobre un piloto gay de otra base. Todos rieron. Pero Javier. Con 3 copas de más. Soltó, esos maricones no duran en el aire, se distraen mirando culos en lugar de altitudes. La mesa estalló en carcajadas. Y yo. Sentado frente a él. Me tragué el nudo en la garganta. Fingiendo toser para disimular las lágrimas. Esa noche. Solo en mi piso. Me masturbé pensando en él. Odiándome después hasta el amanecer. Ahora. Aquí. Con el bosque como testigo. El pasado se arremolinaba. ¿El secreto? Es que soy gay. Javier. Las palabras brotaron como un vómito. Crudas y necesarias. Él se quedó quieto. El agua goteando de su mano. Pasaron segundos eternos. El silencio roto solo por el gorgoteo del arroyo. ¿Qué? Murmuró. No como pregunta. Sino como un golpe. Me giré hacia él. Esperando el asco. El puñetazo. El lárgate. Degenerado. Pero sus ojos eran confusos. ¿Gay? ¿Tú? Joder. Carlos. No era odio. Era incredulidad. Y algo más, un destello de alivio. Como si él también cargara un peso. Pero no lo dijo. En cambio, se levantó torpemente. Salpicando agua. Tenemos que movernos. El sol se pone pronto. Y así. Cojeando de nuevo por el bosque. Mi confesión colgaba entre nosotros como una herida abierta. Sangrando con cada paso. No me rechazó. Pero tampoco me absolvió. Y en ese limbo. El dolor en mi costado palidecía ante el terror de lo que vendría después. Regresamos al fuselaje al atardecer. El cielo tiñéndose de naranja y púrpura sobre las colinas. Javier estaba callado. Procesando. Y yo me sentía desnudo. Expuesto como nunca. Encendimos una hoguera pequeña con astillas del avión y hojas secas, un fuego modesto que crepitaba y lanzaba sombras danzantes sobre su rostro. Cenamos lo poco que quedaba, galletas rancias y agua del arroyo. Cuéntame. Dijo de repente. Mientras las chispas subían al cielo. ¿Desde cuándo? Suspiré.
el humo picándome los ojos. Desde siempre. Pero en Pamplona. Ya sabes cómo es. Mi padre me mataría. Mi madre rezaría hasta desangrarse. ¿Hablé entonces? Por primera vez en años. De los novios fugaces en Madrid. De las noches en saunas anónimas donde el placer era rápido y sin nombres. De cómo cada vuelo era una huida de la vergüenza que me carcomía. Javier escuchaba. Asintiendo. Su brazo herido en cabestrillo improvisado. Yo. No lo sabía. Pensé que me odiabas por otra cosa. Su voz era baja. Vulnerable. Y por un segundo vi al chico que había sido, el de pueblo que llegó a la aerolínea huyendo de un padre minero en Ollanzo. ¿Por qué iba a odiarte? Mentí a medias. Porque sí lo odiaba. Por ser todo lo que yo no podía, libre en su crudeza. En su heterosexualidad asumida. Él se rió. Un sonido hueco. Porque soy un gilipollas. Esos chistes. Joder. Lo siento. Sus disculpas eran torpes. Pero reales. Y algo en mí se ablandó. La noche cayó. El fuego menguando. Y nos acurrucamos en mantas de emergencia. Espalda con espalda para conservar el calor. Su respiración se volvió rítmica. Pero yo no dormí. Sentía su calor a través de la tela. Su olor a sudor y tierra. Y el deseo me atenazaba como una fiebre. ¿Y si esto era el fin? ¿Y si nunca más tocaría a nadie? La confesión había aliviado el peso. Pero había abierto una grieta, ahora. Javier sabía. Y nada sería igual. Al amanecer. El zumbido de un helicóptero lejano nos sacó del letargo. Allí. Grité. Agitando una camisa blanca en un palo roto. Javier se unió. Su rostro iluminado por la esperanza. Horas después. El rescate llegó, cuerdas bajando de un Sikorsky de la Guardia Civil. Paramédicos envolviéndonos en mantas térmicas. En la ambulancia rumbo al hospital de Navarra. Javier me apretó la mano. Gracias por contármelo. Carlos. No te odio. Sus palabras eran un bálsamo. Pero en sus ojos había una sombra, que ocultaba él. Pamplona nos esperaba abajo. Con sus secretos intactos. Pero yo había cruzado un umbral. El accidente no solo había roto el avión, había roto mi silencio. El hospital olía a desinfectante y a café rancio de máquina. Un hedor que se pegaba a la piel como culpa. Me desperté en una habitación compartida. El pitido de los monitores como un metrónomo de mi nueva realidad. Costillas fisuradas. Conmoción leve. Pero vivo. Javier estaba en la cama de al lado. Sedado por el dolor de su fractura. Su rostro pacífico bajo el tubo de oxígeno. Los médicos entraron y salieron. Hablando en ese euskera navarro mezclado que me hacía sentir extranjero en mi propia tierra. Tu compañero está estable. Dijo una enfermera con bata azul. Pero necesita cirugía. Asentí. Pero mi mente estaba en otra parte, en el bosque. En la confesión que flotaba entre nosotros como humo disipado. Mi familia llegó al mediodía. Un torbellino de abrazos y lágrimas. Mi madre. Con su pañuelo negro y su crucifijo balanceándose. Me besó la frente murmurando avemarías. Hijo mío. Dios te ha salvado por algo. Mi padre se quedó en la puerta. Brazos cruzados sobre el pecho ancho.
murmurando, ¡qué susto! Carlos. Eres duro como el roble. Ana vino desde Bilbao, con los ojos rojos y un ramo de flores silvestres que olían a hogar. Idiota. ¿Por qué no me llamaste antes? Me regañó. Pero su abrazo era el único que no dolía. No les conté nada del secreto, no era el momento. Solo les dije que el accidente había sido mecánico. Un fallo impredecible. Y ellos asintieron, culpando al destino o a la aerolínea. Javier despertó por la tarde, parpadeando bajo la luz fluorescente. ¡Ey! Croó. Y su voz era un hilo. Me giré en la cama. El monitor acelerándose. ¿Cómo va eso? Él sonrió débilmente, la barba crecida haciendo que pareciera mayor. Duele como la hostia. Pero estoy aquí. Gracias a ti. Silencio. La habitación era un limbo blanco, con el zumbido de la ciudad filtrándose por la ventana, claxones lejanos. El tañido de la catedral. Hablamos de... ¿Lo del bosque? Preguntó al fin. Y yo asentí. El nudo en el estómago regresando. No me arrepiento. Dije. Tenía que salir. Llevo años ahogándome. Él escuchó. Como en el arroyo. Pero ahora había distancia, camas separadas. Enfermeras interrumpiendo. Lo entiendo. Mi hermano. Él era como tú. Se suicidó hace 10 años. ¿En Lizarra? Por eso mis chistes de mierda. Era mi forma de... No sé. De no pensar. Sus palabras cayeron como piedras en un estanque, ondulando mi sorpresa. Javier. ¿Con un hermano gay? ¿El mismo que había escupido veneno en la cantina? Lágrimas asomaron en sus ojos. Y por primera vez, lo vi frágil. Humano. Lo siento. Murmuré. Él negó con la cabeza. No. Yo lo siento más. Fui un cabrón contigo. Pero en el bosque. Cuando lo dijiste. Fue como si algo encajara. No te odio. Carlos. Al revuélvete. Su mano se extendió sobre la sábana, rozando la mía. Y el toque fue tímido. Exploratorio. No era deseo, o no solo, sino conexión. Hablamos entonces de verdad, de su infancia en un pueblo de la ribera, donde los hombres no lloraban y las mujeres cocinaban, de cómo su divorcio lo había dejado hueco. Buscando en botellas y mujeres lo que no encontraba, de mi padre, que una vez me pilló con una revista gay escondida y fingió no verla, pero cuyo silencio me persiguió como un fantasma. La noche cayó. Y las visitas se fueron. Mi familia me dejó con un termo de caldo y promesas de visitas diarias. Javier y yo nos quedamos solos. La habitación iluminada por una lámpara tenue. Duerme. Dije. Pero él negó. No puedo. Pienso en lo cerca que estuvimos. Su voz era un susurro. Y en la penumbra, su silueta se recortaba contra la cortina. ¿Sabes? En el avión. Antes del impacto. Pensé en ti. En cómo siempre me provocabas. Pero no sabía por qué me gustaba. Confesión por confesión. Mi pulso se aceleró.
¿Te gustaba? Él se rió bajito. Sí. Joder. Eres. Intenso. Me desafías. El aire se espesó. Cargado de lo no dicho. Me incorporé. Ignorando el dolor. Y crucé el espacio entre las camas. Nuestras manos se entrelazaron de verdad esta vez. Piel contra piel. Y el mundo se redujo a ese contacto. No fue un beso, aún no. Sino un puente. No sé qué significa esto. Admití. Pero por primera vez. No tengo miedo. Él apretó mi mano. Yo tampoco. Afuera. Pamplona dormía. Ajena a nuestra grieta en el muro. Pero dentro. Algo había nacido, no amor. Aún no. ¿Sino posibilidad? El accidente nos había roto. Pero en las ruinas. Encontrábamos piezas que encajaban. Días después. Nos dieron el alta. El hospital era un borrón de fisioterapia y papeleo. Pero Javier y yo salimos juntos. Cojeando por los pasillos como veteranos de guerra. Mi familia nos esperaba en la entrada, mi madre con una sopa en una fiambrera. Mi padre con un asentimiento gruñón. Javier's padres, un matrimonio campesino de la zona, también estaban allí. Abrazándolo con torpeza emocional. Este es Carlos. El que me salvó. Dijo él. Y su brazo alrededor de mis hombros fue natural. Protector. Mi padre levantó una ceja. Pero no dijo nada. Ana. Sin embargo. Me guiñó un ojo. Como si supiera. Regresamos a la ciudad en un taxi. El río Arga brillando bajo el sol de agosto. Pamplona bullía, terrazas llenas de gente con cañas. El aroma a pinchos fritos flotando en el aire. Vamos a mi piso. Propuso Javier. ¿Necesitas descanso? Asentí. El corazón latiéndome fuerte. Su apartamento en el Iturrama era un caos masculino, pósters de fútbol. Botellas vacías en la encimera. Un sofá hundido que olía a tabaco. Pero había calidez en el desorden. Y cuando cerró la puerta, el mundo exterior se desvaneció. Nos sentamos en el balcón. Fumando un cigarro compartido, mala idea con mis costillas. Pero joder. Qué bien sabía. Abajo. La calle vibraba con vida, chavales en bici. Una pareja discutiendo por celos. Esto cambia todo. Dije. Él exhaló humo. Mirándome de lado. Sí. ¿Pero estás listo? Su pregunta era honesta. Sin presiones. Recordé las noches solo. El peso del armario. Y supe que sí. Más que nunca. Esa noche. Dormimos en el sofá. Cuerpos cercanos pero no tocándose. El roce de sus piernas contra las mías un preludio. El drama no había terminado, Pamplona no perdonaba fácilmente. Pero por primera vez. El silencio era cómplice. No cárcel. Septiembre trajo el otoño a Pamplona, hojas amarillas cayendo como confeti melancólico en la ciudadela. El viento del norte trayendo el olor a setas y lluvia inminente. Volví al trabajo a media jornada. Vuelos simulados en el centro de entrenamiento. Pero la cabina se sentía diferente ahora. Javier y yo nos mirábamos de reojo. Sonrisas compartidas que ocultábamos de los colegas. El secreto era nuestro.
Un hilo frágil tejiendo algo nuevo. Pero la ciudad, con su conservadurismo disfrazado de fiesta, nos observaba. Esperando el tropiezo. La primera grieta vino de mi familia. Una cena dominical en casa. Como siempre, mi madre revolviendo el pote en la cocina. El aroma a alubias y chorizo llenando el aire. Mi padre en su sillón con el correo de Navarra abierto en la sección de toros. Ana había traído a los niños. 2 diablillos que correteaban por el salón gritando, tío Carlos. Cuéntanos del avión. Reí. Pero el nudo en el estómago crecía. Javier no estaba invitado, aún no. Pero su ausencia era una presencia. Un fantasma en mi mente. ¿Y ese compañero tuyo? El que se rompió el brazo. Preguntó mi padre de repente. Doblando el periódico con un crujido. Su tono era casual. Pero sus ojos, esos ojos que habían visto cornadas imaginarias, escudriñaban. Javier. Está bien. Recuperándose. Mi madre sirvió el plato. Su mano temblando ligeramente. Un buen chico. Por lo que cuentas. Deberías invitarlo. Asentí. Pero el calor subió a mis mejillas. ¿Cómo explicar que buen chico era un eufemismo para el hombre que me hacía cuestionar todo? La cena transcurrió en charlas triviales, el precio de la gasolina. El próximo partido de los Osasuna. Los chismes del barrio. Pero cuando los niños se durmieron en el sofá, Ana me llevó a la cocina bajo pretexto de ayudar con los platos. Cuéntame la verdad. Carlos. Susurró. Enjuagando una copa. ¿Qué pasa con Javier? Te vi en el hospital. Esa mirada. Tragué saliva. El agua corriendo como mis miedos. Es complicado. Le conté. Todo. ¿Y él? No se apartó. Sus ojos se abrieron. Pero no de sorpresa. Sino de alivio. Por fin. Mamá lo sospecha. ¿Sabes? Reza por tu soledad. Pero papá. Él es de otra época. Regresé a casa esa noche con el estómago revuelto. El piso vacío amplificando el eco de mis pasos. Llamé a Javier. Su voz al otro lado un bálsamo. Ven. Dijo. ¿Te necesito? Su apartamento estaba iluminado por velas, un intento romántico torpe. Con vino tinto y queso de roncal. Y cuando entré, me besó por primera vez, un beso hambriento. Con sabor a tabaco y deseo reprimido. Sus manos en mi cintura. El sofá hundiéndose bajo nosotros. Y por un momento, el mundo se disolvió. Fue crudo. Urgente. Cuerpos chocando como el avión contra la montaña. Pero tierno en los silencios. En los de espera, susurrados cuando el dolor de mis costillas asomaba. Después. Tumbados enredados en sábanas revueltas. Hablamos. Tengo miedo. Admití. Mi cabeza en su pecho. Oyendo el latido constante de su corazón. ¿De la gente? ¿De mi familia? ¿De perder esto? Él acarició mi pelo. Su voz ronca en la penumbra. Yo también. Mi ex me dejó por menos. Pero en el bosque. Supe que eras tú. No un colega. Sino el que me ve de verdad. Sus palabras eran un juramento. Y me aferré a ellas como a un salvavidas. Pero el drama se acumulaba.
Sordo y persistente. En el trabajo. Los rumores empezaron. ¿Qué pasó realmente en ese vuelo? Os salvaron como héroes. Sonreíamos. Pero las miradas de soslayo dolían. Un compañero. Miguel. El mecánico bromista. Soltó un día en la cantina. Cuentan que os abrazasteis como novios en el bosque. Ja. Ja. Javier se tensó a mi lado. Su tenedor clavándose en el plato. Cállate la boca. Miguel. Fue un accidente. No una telenovela. Pero el daño estaba hecho, la semilla de la duda plantada. La Vica CHAM crecía en las noches solitarias. Cuando Javier volvía tarde de fisioterapia y yo me quedaba mirando el techo. Recordando los insultos pasados. ¿Era real esto? ¿O solo trauma compartido? Una tarde. En un bar de la calle San Nicolás. Nos pillaron, una mano en la rodilla bajo la mesa. Una risa demasiado íntima. El camarero. Un viejo conocido de mi padre. Arqueó la ceja. Cuidado. Chicos. Esta ciudad tiene ojos. Javier retiró la mano. Pero el gesto me heló, retrocediendo ya. Llegó el turning point una noche de lluvia torrencial. El Arga desbordándose como mis emociones. Javier y yo discutimos por tonterías, su retraso. Mi paranoia. Pero escaló rápido. No puedo con esto. Carlos. La gente habla. Mi hija pregunta por qué no tengo novia. ¿Quieres que lo grite en la plaza del castillo? Sus palabras fueron un latigazo. Evocando al Javier de antes. El que escupía veneno. Me quedé paralizado en la puerta de su piso. La lluvia empapándome. Entonces déjame ir. No soy tu experimento. Él se acercó. El rostro contorsionado. No es eso. Es que... Joder. Te quiero. Pero me aterra. Caí al suelo entonces. El peso de años rompiéndose, sollozos que no podía contener. El cuerpo temblando como en el impacto. He esperado tanto. Por alguien como tú. Y ahora me rompes. Él se arrodilló. Abrazándome. Sus lágrimas mezclándose con la lluvia en mi rostro. No te rompo. Solo. Dame tiempo. Pero el daño estaba hecho, toqué fondo esa noche. Solo en mi cama. El teléfono mudo. Preguntándome si el cielo nos había salvado solo para torturarnos más. El invierno azotó Pamplona con dientes de lobo, nieve en las sierras. Niebla en el valle que hacía que los vuelos parecieran sueños borrosos. Javier y yo navegamos un limbo tenso, besos robados en el hangar. Promesas susurradas en la oscuridad. Pero el miedo lo carcomía como herrumbre al metal. Yo volví a los cielos a tiempo completo. El rugido de los motores ahogando el eco de nuestra pelea. Pero en la cabina. Su presencia era un recordatorio constante, el roce accidental de un codo. Una mirada que duraba demasiado. La sociedad nos apretaba como un tornillo. En una reunión de equipo. El jefe, un tipo de Zaragoza con bigote de los 70, felicitó nuestro heroísmo. Pero luego. ¿En privado? Me dijo a Javier, cuidadito con las tonterías. La aerolínea es familiar. ¿Tonterías? ¿Nuestra verdad? Javier asintió. Sumiso. Y yo herví en silencio. El viejo odio resurgiendo. Esa noche. En su piso.
Exploté. Somos marionetas. ¿Cuándo lo diremos? ¿O prefieres seguir fingiendo por un sueldo? Él se pasó la mano por el pelo. Los ojos inyectados en sangre por noches de insomnio. No es tan fácil. Carlos. Tengo una hija. Mi familia me desheredaría. Sus palabras me golpearon. Pero no cayeron en vacío. Recordé mi propio armario, las cenas familiares donde mentía sobre citas. Las miradas de mi padre que decían, sé diferente. Pero cállate. Entonces, ¿qué somos? ¿Un secreto sucio? Mi voz se quebró. Y él se acercó. Su abrazo un ancla en la tormenta. Somos reales. Pero el mundo. Joder. El mundo nos odia. Hicimos el amor esa noche con furia. Cuerpos chocando como para ahuyentar los demonios. Pero al amanecer. El vacío persistía. El clímax llegó en San Fermín. Esa fiesta que Pamplona venera como un dios pagano. La ciudad era un caos de blanco y rojo, calles empedradas llenas de borrachos. El aroma a sudor y pólvora de los cohetes. El rugido de la multitud en el encierro. Javier insistió en ir, por tradición. Dijo. Y yo cedí. Disfrazados de pañuelos y fajas. Bebiendo calimocho en la plaza consistorial. La adrenalina corría por nuestras venas. Pero bajo la superficie. La tensión bullía. Estábamos en un bar atestado. Cuerpos apretados. Cuando un grupo de colegas apareció. Risas. Palmadas en la espalda. Pero luego Miguel, el mismo cabrón de la cantina, soltó, mirad a los héroes. Ya os habéis follado en el cielo. La broma era pesada. Alcoholizada. Pero la multitud rió. Javier se tensó. Su mano en mi cintura apretando. Cállate. Miguel. Pero el otro. Ebrio y valiente. Empujó. ¿Qué pasa? Defendiendo a tu maricón. El tiempo se detuvo. La taberna rugió. Pero para mí fue silencio, rostros borrosos. El calor asfixiante. Javier me miró. Esperando mi señal. Y en ese instante. Algo se rompió en mí. No grité. No peleé. Simplemente. Tomé su mano, abiertamente. Entrelazando dedos, y dije. Alto y claro, sí. Soy gay. Y Javier es mi pareja. Si eso os jode. Idos a la mierda. Las palabras salieron como un torrente. Años de veneno expulsado. La taberna enmudeció. Luego estalló, algunos vitorearon, la juventud progresista de Pamplona. Otros murmuraron. Miguel se sonrojó y se fue. Javier me miró. Ojos abiertos como platos. Y luego. Sonrió. Una sonrisa real. Liberadora. Joder. Carlos. Me besó allí mismo. Frente a todos. Un beso breve pero feroz. Sabor a vino y victoria. La multitud aplaudió. Un caos de abrazos y chupitos gratis. Pero para nosotros fue el fin del mundo viejo. Salimos tambaleantes a la calle. La lluvia de verano lavándonos. Y corrimos hacia el Arga. Riendo como locos. ¿Lo hiciste? Jadeó él. Lo hicimos. No fue ruidoso. No heroico, fue crudo. Necesario.
El clímax de almas doliendo en silencio. Pero el beso no borró las sombras. Esa noche. En su cama. Javier lloró. ¿Mi hija? ¿Qué le diré? Yo lo abracé. Su cabeza en mi pecho. La verdad. Como yo. El amanecer nos encontró exhaustos. Pero en paz. El turning point había sido el accidente, el clímax. Esta confesión pública. Ahora. El mundo respondería. Pero ya no corríamos solos. El aftermath fue un torbellino lento. Como el Ebro en estiaje, no olas gigantes, sino corrientes subterráneas que moldean la orilla. La noticia corrió por Pamplona como pólvora en San Fermín, los pilotos héroes. Un romance gay. Periódicos locales, El Diario de Navarra, publicaron fotos granuladas de la taberna. Titulares sensacionalistas, amor en las nubes o escándalo en tierra. Javier perdió amigos, llamadas no contestadas. Invitaciones canceladas a barbacoas en la ribera. Yo enfrenté a mi familia en una cena tensa. Mi madre cruzándose de brazos con el rosario entre dedos. Mi padre callado como una tumba. ¿Es verdad? ¿Hijo? Preguntó ella al fin. Voz temblorosa. Asentí. La garganta seca. Sí. Mamá. Amo a Javier. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Pero no de odio, de miedo por mí. Por el escarnio que imaginaba. Mi padre se levantó. Salió al balcón fumando un puro. Y tardó semanas en hablar. Cuando lo hizo. Fue seco, mientras seas feliz. Y no nos des vergüenza. No era aceptación plena. Pero era un paso. Un quiebro en su armadura de torero. Javier pagó caro, su ex lo amenazó con quitarle la custodia, alegando influencias indebidas. Pero un juez en Pamplona, un tipo progresista con corbata arcoíris en el despacho, lo desestimó. Su familia rural lo visitó una vez. Su madre trayendo pastel de cuajada y preguntas veladas, ¿estás seguro? ¿Hijo? Él respondió con honestidad. Y ella lo abrazó, murmurando, te quiero igual. El padre gruñó y se fue. Pero las grietas se abrieron, no sanaron de golpe. Pero supuraron menos. Nosotros curamos a pedazos. Volvimos a volar juntos. La cabina un santuario donde las miradas ya no ocultaban nada. Paseábamos por la taconera de la mano, ignorando las miradas de viejas con bastones. Y cenábamos en bares de pinchos donde los dueños nos guiñaban el ojo. El sexo se volvió ritual, lento. Exploratorio. Celebrando cuerpos que ya no mentían. Pero la cicatriz del accidente persistía, pesadillas donde caíamos eternamente. Despertándonos sudados y abrazados. Un año después. En el aniversario del crash. Subimos a las sierras de Ujue. El fuselaje había sido retirado. Pero el claro donde aterrizamos estaba marcado por una placa discreta, en memoria de la supervivencia. Plantamos un roble joven. Sus raíces hundiéndose en tierra fértil. Y Javier dijo, aquí empezó. ¿O terminó lo viejo? Yo asentí. Su mano en la mía. El viento susurrando promesas. Hoy. Pamplona nos acoge a medias, orgullo en junio con banderas arcoíris ondeando en el balcón del ayuntamiento. Pero aún murmullos en las tabernas. No ganamos batallas épicas, solo vivimos. Auténticos en una ciudad de fachadas. Javier cocina paella los domingos. Yo vuelo soñando con rutas lejanas.
Mi secreto es aire ahora. Libre. Y a veces, en la quietud de la noche, me pregunto, ¿valió la pena el abismo? La respuesta es un beso en la oscuridad. Un sí susurrado. Porque en el cielo roto encontramos alas de verdad. ¿Y tú, lector? ¿Confesarías? ¿O dejarías que el silencio te mate despacio?